patay, Chang. Icing tayo. Na Portugal, pinasa kay J-Rex. J-Rex nakakailan na yan. Pag sa kabila mayroong score, pag dito wala. Ayan po, Suelo pinasa dito kay San Pedro. Punta ka na daw. Like, substitute, oy. Wala. Tayo! Substitution. Eto, Gangos naglalabas. Pinasa kay Waras. Pinasa sa wala. Pwede ko! Ah! Pasyaw! Di count eh. Foul yun eh. Di count eh. Ulak eh. Tulak nila. Tulak nyo. Tulak nyo. Tulak nyo eh. Tulak din daw. Ayun na po. San Pedro. San Pedro. Number 5. Dito. Daos nakuha na ito ni Gaboy. Kanina ka, pare! Sa inis na ako. Sinasakay. Waray boy! Sakot na talaga. Pag naipasa. Alam mo, men. Yun. Putik na yan. May umano sa akin butterfly. Kaya nagdadalang bola. Stop lang daw, easy. Easy lang daw, pinasa di Fernando. Pinasa kay George. Pinasa kay Chris. Pinasa dito. Oh, meron na kami na kung nag-aas. Suelo. Suelo. Alam, pinasa dito kay San Pedro sa Blay. Pinakuha na ito, pinakuha na ito. Sinagad! Jawab yun. Tira. Napunta sa second quarter. Ay, third quarter.